มยังพุทธัสสะภะคะวะโตอะระหะกนันตารังตะโรมัสเสนาเวทอภัยพิริณีนาริโยเมจุดารุกะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ Amen to the blessed, noble and perfectly enlightened one. Amen to the blessed, noble and perfectly enlightened one. Amen to the blessed, noble and perfectly enlightened one. อันตมยังพุทธาภิตุติกะโรมัสเส Now let us shine in praise of the Buddha. โยโส ทัพพะวะโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ The Tathagata is the pure one, the perfectly enlightened one. Vichacharana sampanno. He is impeccable in conduct and understanding. Suphato, the accomplished one. Lord Gavidu, third lover of the worlds. Anuttaro Purisa Dhammasayati. He trains perfectly those who wish to be trained. Sattva-deva Manusanan. He is teacher of gods and humans. Pujyo Bhagava. He is awake and holy. Yo imang lokam sadevakam samaratam sabrahmakam. In this world with his sustenance and vice of grace, Samsamana Brahmanim Pracham Sadeva Manusam Sayam Patinya Sachikatawa Pavekesi. Physical and celestial and human beings, he has widely been cited as the truth. Yubam Mante Sikadi Kalayanam Machi Kalayanam Pariyosana Kalayanam. He has pointed out the Dhamma, beautiful in the beginning, beautiful in the middle, beautiful in the end. Sattvam Sampayan Chanam Kevala Paripunnam Parisuttam Brahmachariyam Pakasesi. He has explained the spiritual law of complete purity in its essence and conventions. Tamaham Bhagavantam Abhipuchayami Tamaham Bhagavantam Sirasa Namami. I shall my praise to the blessed one. I bow my head to the blessed one. อันตมยังธรรมาภิตุติกะโรมัสเส Now let us chant in praise of the Dhamma. โยโสส Savakato Bhagavata Dhammo. The Dhamma is very inspired by the blessed one. Santitiko, apparent here and now. Apariko, timeless, irreversible, encouraging investigation. Om Manayi
สังฆ โยโสสุ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ There are the blessed ones disciples who have practiced well. O Jupatipanno Bhagavato Savaka Sangho, who have practiced directly. Yaya Patipanno Bhagavato Savaka Sangho, who have practiced insightfully. Samijipatipanno Bhagavato Savaka Sangho, those who practice with integrity. Yadithang Chattari Purisa Yuka Vihatta Purisa Bhukala, that's the full practice of noble beings. Is a Bhagavato Savaka Sangho. These are the blessed ones disciples. Anunayo Saswasarvati Yogis. Anunayo worthy of hospitality. Adinayo worthy of offerings. Anjali Karaniyo, worthy of respect. Anuttaram Mudyakitam Lokasa, they give occasion for incomparable goodness to arise in the world. Amaham Sangham Abhipujayami Tamaham Sangham Tilasanamami. I shall my praise to the Sangha. I bow my head to the Sangha. ตันตระยังตนาตยาปนามตาตาโยเจวาสังเวกะปาริกิตนาปาตัญจาปนามเส Now reduction of salutation to the curtain chain and a process of encouragement. พุทโธสุสุโต Karuna Mahanavo, Daruta suddenly pure devotion like compassion. Yo Janda Sutta Parayana Rojano, possessing the clear sight of wisdom. Lokasapa Upagile Sakadako, destroyer of all self-corruption. Vandani Uttama Mahariratan, behold the indignant Buddha I live here. Amopati Poviyata Satsatuno, the teaching of the Lord like a lamb. Yo Makapakavada Veda Vindako, illuminating the path of the good and blessed. Lokutaro Yogataganta Vipano, that which is
ปฏิสังขารโยนิโสสินาสนังปฏิเสวามิยาวะเทวสิตาสัพปฏิฆาตายะปุณณสัพปฏิฆาตายะตังสมัตตสัพพะตตะปะสิวิงสัพพะสัมปะสานังปฏิฆาตายะยาวะเทวะอุตุปาริสยาวิโนทานังวะเทสันราดารามะทังไวสีเฟรติอายุเจริญจริงอริเทวะตะโกเทวะตะปีเทวะตะทัตตะฟลายส์ที่เป็นwind burning and breathing things early to remove the negative from weather and for living in seclusion อาติสังขารโยนิโสทิอานาปัจจยะเอสัจจปาริฆานังปฏิเสวามิยาวะเทวะอุปันนานังเวยามาริกานังเวทันดานังปฏิฆาตายะอาภยาปัจจคารมัตตยติไวสีเฟรติAre you supposed for the sick and medicinal requisites only to what unbetter feelings that have arisen for the maximum freedom from disease? อันดามยังสัพพะปฏิทานกาตาโยปนามาเส Now let us recite the verses on the sharing of Marys. ปุญญสิตานิ กัตตัสสะยานัญญากัตตานิเม whatever living beings without measure, without end, เอสัญจปาริโนโหตุสัทธานันตปะมานะกา Take out on the merit from the duties I have done. Ye piya gunavanta ja mai amata pita bhayo, good and full of goodness, my mother and father dear. Itani dabaya pithavan ye machatta veridu, being seen by me and elders unseen.